Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 21 Me. Dan bilten tanto, FIU i demann manm piblik ki servi internet oubyen medya sosyal pour fer atansyon e pa tonm dan latrap bann endividi ki pe servi bann platform tel ki Facebook pour vol zot larzan. 30% adilt aze ant 35 an ou plis i annan tansyon o. E Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour vin teste pour konnen zot sitiasyon lasante. Bilten an detay, dimoun ki servi internet oubyen medya sosyal pe ganny demande pour fer atansyon e pa tonm dan latrap bann endividi ki pe servi bann platform tel ki Facebook pour vol zot larzan. Unit ki fer lanket dan bann krim finansyel, FIU, in dir ki pandan sa dernyen 2 an, dimoun isi in perdi plis ki 18 milyon roupi an term larzan ki dimoun in anvoye pour dimoun aletranze. Direkter FIU i dir ki bokou sa bann dimoun par deryer sa bann scam lo internet i bann Nigerian ki anbete sirtou bann madanm Seselwa e fer zot krwar ki zot, zot bann Britanik oubyen Franse ki pe rod en konpanny isi. Preski tou dimoun konmela i ganny akse avek rezo sosyal Facebook, kot zot reste an kontak oubyen fer nouvo zanmi, ganny lenformasyon toudswit lo en keksoz ki pe arive e parfwa vann oubyen aste keksoz. Me parey leka dan bokou sitiasyon, pa tou dimoun ki servi bann tel platform avek bann bon lentansyon. I annan ki vwar li konman loportinite pour fer trik pour vol larzan bann ki pli feb, parey direkter FIU, Msye Philippe Moustache, i eksplike. Sa sonm ki pep Seselwa in ganny defrode i apepre 18 milyon roupi an total. Zis kat ka i apepre 3 milyon. Zis kat ka. Pli gro pert nou'n gannyen, en biznesmenn in perdi 1.2 milyon. E pour nou sa i enkyetan. Akoz si ou gete an 2017, ofisyelman sa ki nou ti gannyen ti annan nef ka. La 2018 i 10 ka ofisyel. Me selman nou'n ganny bokou, bokou plis bann ka kot bann manm piblik in raporte verbalman, zot pa'n ni fer ka. Msye Moustache i dir ki sa bann scam lo internet in konmanse depi an 2009, kot bann Nizeryan ti anvoy email pour demann dimoun kek led finansyel e an retour sa dimoun ava pli tar ganny bokou plis larzan. I dir tou dernyerman avek plis dimoun ki pe ganny akse avek rezo sosyal, sa bann trik pe evolye. Zot anvoy ou en email, i dir ou i annan son fanmir ki in mor, in kit larzan ek li. Prezan si ou asiste li pour donn ou 30%. Annan ler i nonm en sonm 20 milyon, 30 milyon dolar. E i annan dimoun ki'n tonm dan latrap. I annan en endividi nou konnen, i ti vin deklar son 30 milyon dolar. Nou ti konnen otomatikman sa en scam. E ler nou ti demann li, i ti'n deza anvoy li apepre 40, 50 mil roupi. E nou'n averti li pour dir sa i en scam. In ale, pa'n ekout nou. In vann son later pour 300 mil, in anvoy tou kot sa bann Nigerian. Me nou konpran, in fini tou son larzan, i pe pret larzan ek manm piblik pe anvoye, avek le bi ki i pou ganny sa larzan pour ranbours zot. Sa bann frod pe osi afekte bann biznesmenn ki serten in depans plis ki 1 milyon roupi pour aste transpor oubyen gro lekipman ki pa'n zanmen vini. I osi annan dimoun ki'n hack email bann biznesmenn e demann zot pour anvoy peyman lo en lot nimero kont. I osi annan bann lof pour bann loan vitman e mesaz ki dir en dimoun konmkwa in ganny en lotri plizyer milyon dolar. Ou pa'n zwe lotri, ou pa kapab ganny larzan. Si sa dimoun in dir ou ganny larzan, i dir ou anvoy tel larzan pour administration fees, senpleman ou dir li, be dedwir lo sa 30 milyon ki ou pe donn mwan, anvoy larestan. Le moman ou dir zot sa, zot arete. En lot group dimoun ki pe ganny afekte i sirtou bann madanm ki antre dan bann relasyon avek bann zonm lo rezo sosyal. Dan laplipar sa bann ka, bann Nizeryan pe servi idantite bann Eropeen. Dimoun, zot met tou detay zot lavi. Si zot dan en relasyon, si zot single. E sa bann dimoun i konnen ou single. La zot vini, zot apros ou. Zot anvoy zot paspor. Ler ou pou gete, ou war paspor en boug blan, oubyen menm en madanm, zoli dimoun, e byento, souvan apre i demann ou maryaz, e toultan i pou pey son tiket avyon pour li vin isi pour marye, oubyen i annan en ka kot i ti pe anvoy bag maryaz, bag maryaz in ariv Malezi, Customs in bezwen dir li peye, E transmisyon larzan i ganny fer swa par Western Union oubyen MoneyGram. Zanmen i fer par labank. Akoz par labank ou kapab fer call back. E si sa msye i Angle, why not larzan i pa al atraver labank Langleter? Bann dimoun ase entelizan oubyen lekel bann dimoun ki pe pri dan bann keksoz? Well, i tou dimoun. I annan dimoun ou war ki byen edike, i tonm dan sa bann latrap. I pa zis dimoun ki pa'n al liniversite. Menm i annan bann dimoun graduate, nou war ki'n tonm dan sa pyez la. Akoz ler ou ganny ofer en labwet, en ta larzan, i annan dimoun parey mon dir, swa zot naiv, swa zot desperate, oubyen zot voras, toultan i le larzan plis, me ou end up perdi. Msye Moustache i dir ki i annan plizyer ka ki ler FIU in eksplik bann viktim lo sa ki pe arive, sa bann dimoun in konpran e dakor pour aksepte, tandis ki lezot i ensiste. I dir ki dan bann ka parey, parfwa zot met sa ka dan lanmen lapolis pour vwar si napa okenn lot motiv par deryer. Nou tou nou konnen dan rezyon West Lafrik, i annan bann teroris Boko Haram. Be si ou pe anvoy larzan e pli tar i ganny trouve pour dir sa larzan ki ou'n anvoye pour sa swadizan dimoun ou partner, i en teroris, ou pou dan problenm serye. Pa zis isi, enternasyonalman. Msye Moustache i dir dan kad son rol pour fer lanket dan bann krim finansyel, FIU i esanz lentelizans avek lezot pei parey li, me fer dimoun ganny larzan ki in perdi, sa i preski enposib. Nou, nou'n deza enterakte avek direkter Nigeria, e i dir nou sa osi en gro problenm pour zot pei, akoz sa bann kriminel la, zot servi bann internet cafe, e zot sanze, zot sanze, zot pa reste kot menm internet cafe. Akoz ler zot pou ganny en rapor, en scam, zot al kot sa internet cafe, bannla in fini sanze. Tribinal ki'n ganny apwente pour fer lanket dan konplent lo lafason ki Sef Ziz Mathilda Twomey i fer son travay e pran serten desizyon e pe fer en sesyon le 5 Zen, sa i ankor anviron 2 semenn. Dan sa sesyon, sa tribinal pou ekout bann dimoun ki krwar zot pou ganny afekte ou kapab ganny afekte par rezilta rekomandasyon e desizyon ki sa tribinal i pran alafen son lanket. Sa tribinal pe demann sa bann dimoun pour fer zot laplikasyon par email oubyen ekri son sekretarya e donn bann rezon dan ki fason zot kapab ganny afekte. Zot annan ziska 4 er Dimans le 27 Me pour fer li. Parey in pibliye dan bann zournal, sekretarya sa tribinal i baze kot biro mer lavil lo laveni State House. Sa prosedir tribinal se pour asire ki tou dimoun ki pou ganny afekte oubyen ki krwar zot pou ganny afekte, i ganny tou loportinite pour zot kapab ganny ekoute e pour osi asire ki sa prosesis i zis. SBC in kontakte sekretarya sa tribinal pour rod plis lenformasyon e nou'n aprann ki chairman sa tribinal, Ziz Michael Adams, ki en Ostralyen, i pa dan pei. I ekspekte ariv dan pei ver lafen sa semenn. En group gard in ganny zot sertifika apre ki zot in swiv en formasyon pour ogmant zot konpetans konman bann dirizan dan lafors lapolis. Anviron en santenn gard in swiv sa formasyon depi ran kaporal ziska sou-lenspekter. Sa formasyon ti fer kot Lakademi Lapolis Pointe Larue. Dan sa formasyon ki'n ale pour anviron en mwan, kat group zofisye lapolis ti aprann plis lo meyer fason pour anmas levidans, pran lenformasyon avek viktim, fer bann prosedir anmenn bann ka ankour. Zot in osi konn plis lo meyer fason pour asiste piblik ki bezwen lasistans lapolis. Sa formasyon in ganny fer par en group lenstrikter kot Lakademi Lapolis menm. Pandan seremoni kot Lakademi, sa group zofisye ti ganny zot sertifika. Bann ki'n fer pli byen dan sa formasyon ki'n konmanse depi Fevriye ziska Me, ti osi ganny zot sertifika. Serzan Maggie Dubel e Kaporal Rudy Michel ti parmi bann zofisye lapolis ki'n swiv sa formasyon. Lo kote case file, mon'n aprann ki mannyer mon pou fer li pli prezantab. E sa in fer ki mon santi mwan dan en fason pli profesyonnel. Konsernan covering reports, sa i en meyer fason pour mon konnen ki mon annan dan mon lanmen e fason pli efikas pour diskit en file avek prosekisyon. Sa ki mon'n apresye bokou, se lafason ki nou'n travay an tim avek bokou nide ki'n ganny met ansanm pour tonm lo en konklizyon ouswa pour trouv en solisyon. Ler nou travay an tim, i en fason pour lafors progrese. E sa i enportan, menm si nou sorti dan diferan departman. Konman en NCO, sa course in ed mwan pour vin pli brav e pli determinen pour gid mon unit ver rezilta e sikse, e pour sa mon apresye bokou. Zot montre nou ki nou, konman en zofisye, nou la pour piblik. Nou la konman en gidans e konman en lasirans pour zot sekirite. Nou'n aprann ki nou, konman en lider, bann NCOs isi, nou annan en responsabilite ki nou bezwen pran li o serye e nou bezwen delivre tou sa bann keksoz anver piblik. Mon'n aprann ki problenm ki piblik i vin avek, letan zot firye, zot frustrated avek nou, i pa akoz zot anvi fer problenm avek nou. Me o plito se ki zot napa okenn landrwa pour zot ale. Zot pa pou ale pour zot tap laport kot en dokter, ouswa zot pa pou al tap laport enfermye, me zot pou vin kot nou gard. Akoz se nou ki pou solv zot problenm. I pa lezot okenn dimoun ki kapab solv zot problenm, me apard ki nou. Sa bann formasyon pou kontinyen alavenir pour ogmant konpetans bann zofisye lapolis. Trwa dan sak adilt aze 35 an ou plis isi Sesel i annan tansyon o. Menm si sa sif i ase o, responsab seksyon maladi kardyovaskiler i dir resers i montre ki sitiasyon i stab akoz dimoun pe pran byen zot tretman. Pandan sa mwan, Minister Lasante pe met bokou lanfaz lo la e zot pe al dan bann landrwa travay e landrwa piblik pour dimoun teste zot tansyon. John Figaro i enn sa bann dimoun ki'n profite pour teste son tansyon, nivo disik e son lapeze. Mon rezilta i oke, mon tansyon i korek, mon pa'n zanmen annan tansyon o osi, mon. Zis mon problenm, mon BMI en pe o. Se mon annan apepre 15 kilo mon tire. Ben, tou fason sa, mon pe mazinen pour al dan gym, mon al tir li la. Menm si pour John, tansyon i normal, me son pwa i kapab enn bann risk ki kapab fer li ganny tansyon. Tansyon i en kondisyon lasante ki danzere si i mont tro o. I kapab donn dimoun latak leker, problenm ek zot ronyon e osi afekte zot vizyon. Tansyon i normal ler i mwens ki 140/90, me ideal si i mwens ki 120/80. Ler dimoun i konsonm tro bokou disel oubyen zot en pe gro, zot risk pour ganny tansyon i ogmante. 40% lakantite dimoun ki ti mor ant 2013 a 2014 ti mor avek latak laservel ek latak leker. Pandan sa mwan Me antye, bann ners unit kardyovaskiler pe pas partou dan bann landrwa travay ek landrwa piblik pour tyek tansyon bann dimoun. Dapre statistik Minister Lasante, 30% adilt aze 35 an e plis i annan tansyon isi Sesel. Me resers in montre ki sitiasyon i ase stab. Nenport sif i alarman pour nou. Ou konpran, nou bezwen fer li desann pli ba posib. Selman si ou pe get sa 4 lannen study ki nou'n fer depi 89, nou war pour dir tansyon dan nou nivo popilasyon, son sif li menm li vreman i pa'n tro monte. I ase stab, in menm serten ka nou war serten diminisyon dan tansyon. Akoz nou war plis dimoun pe pran tretman, plis dimoun osi pe kontrol ase byen, e plis dimoun osi nou war konmans bouze. So, i annan serten keksoz ki'n ganny met an plas ki pe ede. Ler tansyon i tro o, i danzere. Me ler i tro ba osi, i vin avek konplikasyon. Tansyon o, i kapab donn ou serten konplikasyon, i kapab afekte ou lizye, i kapab donn ou problenm lizye, i kapab blok sa bann arter partou dan ou lekor, i kapab afekte ou ronyon, ki ou bezwen al dan dyaliz pour trete, i kapab menm donn ou latak leker, latak laservel. Bokou dimoun i dir zot tansyon i ba. Selman zis serten mouvman ki zot fer ki kapab donn zot serten sentonm. Par egzanp, letan ou pe dormi, ou pa devret lev an gran. Sa i kapab debalans en pti pe ou presyon disan, ki kapab fer ou sou en pti pe. I pa savedir ki tro danzere. I still ki ou bezwen konnen ki bann sitiasyon ki fer li vin ba, ou zis travay lo bann sitiasyon. Lazournen Mondyal pour Tansyon ti selebre le 17 sa mwan, e bokou pe ganny fer pour ankouraz dimoun pour tyek zot tansyon e konn zot kondisyon lasante. Sanmdi ki vini, bann ners pou fer piblik sans fer tes kot hypermarket. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen, Mardi le 22 Me, e sa pou osi mark komansman travay pour sa dezyenm trimes. Lo progranm i annan en kestyon irzan ki dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pou demann Vis Prezidan Vincent Meriton ki responsab pour ladefans. E sa i konsern zarm ki i dir in manke dan armri kan larme SPDF Barbarons pli boner sa mwan. Lot size lo progranm i prezantasyon e deba lo prozedlwa akse a lenformasyon. I osi annan trwa mosyon lo azanda, enn anmennen par MNA Baie Lazare ki demann gouvernman pour kree bann fasilite finansyel e sipor neseser pour redinamiz sekter lagrikiltir dan pei. I osi annan en mosyon par MNA Grand Anse Mahé ki demann gouvernman pour fer li son priyorite pour anmennen en lalit agresiv kont krim ki tre alarman dan pei. E mosyon par MNA St Louis demann gouvernman pour met plis resours e revwar striktir Komisyon kont Koripsyon pour fer li pli efektiv. Medya aletranze in nonm Sesel konman enn bann landrwa kot Prens Harry e son nouvel marye Meghan i kapab swazir konman landrwa pour zot lindemyel. Lasenn medya Ameriken CNN in dir ki i annan en posibilite 70% ki nouvo Dik e Dises Sussex i swiv lepa frer Prens Harry, Prens William, letan i ti vin Sesel. Antretan, pandan son maryaz Sanmdi, Meghan ti osi rann omaz bann pei Commonwealth. Santasha Hoareau i met bann dernyen latous lo en lot rob en nouvel marye kot son latelye Au Cap. En koudriyez e designer ase renonmen isi Sesel, li osi ti swiv sa maryaz rwayal Sanmdi pour bann nouvo tandans. In dir ki sa stil ase senp ki Meghan in servi i kapab vin ase popiler. I ti'n deza en pe popiler, me selman parey nou Seselwa, nou plito pe war bokou les pe ganny mete dan lenz. Si en lenz i senp koumsa, zot pa pe war li konman en wedding dress. Me petet la, i ava plito vin konman en sans pour zot vwar ki senplisite i osi zoli. Pa neseserman ou depans bokou pour met bokou sa bann detay, me sa senplisite osi zoli once ki ou'n enkorpor lezot keksoz avek. Rob nouvo Duchess of Sussex ti ganny desinen par designer Angle tre renonmen konman premye direkter artistik madanm pour Givenchy, en mark lenz haut de gamme, Clare Waight Keller. Lo sa vwal, ki ti 5 met longer, ti annan bann fler brode sorti kot tou le 53 pei Commonwealth. Fler ki ti ganny swazir pour Sesel i en tropic bird orchid, ouswa fler payanke an Kreol. Fler payanke i endizenn isi Sesel, savedir i pouse isi e lezot pei. I en bon swa ki'n ganny servi pour sa maryaz rwayal, parski i nou fler nasyonal. E etan done ki sa i orkid, e osi i menm fler ki ou vwar osi ki Air Seychelles i servi pour konman nou national carrier, ki sa i en tropic bird. 7 an pase, an 2011, Prens William, ansanm avek son nouvel marye, Kate, ti pas zot lindemyel North Island Resort, lo Lil di Nor. Enn son bann vila pli meyer i kout anviron 150 000 roupi pour en nwit, konmela. Sesel i reste en kandida ase for pour nouvo Duke ek Duchess of Sussex. Lasenn medya Letazini, CNN, i dir ki annan en 70% sans ki sa i arive. Sa nouvo koup pa ankor devwal bann detay lo kote zot ekspekte fer zot lindemyel, selman Namibi, Botswana ek Rwanda i osi parmi bann landrwa ki kapab ganny swazir. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.